sé dóta doin an Gaeilge úsáid mar is cathair gar tháineach é Gaillimh agus ar obair má altrií tá míid i gcobar iarr na hÉireann agus tá muna tuisciúil a Gaeltacht in Acalinn agus tá mar imil na Gaeltachta. Tá sé dóta doin an Gaeilge a bheith lear ar obair. Ar leibhé amháin tá sé táta doin go bhfuil nasc go dthain idir an obair thar-siúil agus an cultúr. So tá nasc go dain idir teanga, forgnamh, tír, nádúireacht agus le héad siúd. Agus tá sé táchtach bhfuil sé rúnacht an suíomh. So sin buntáiste amháin an fealsúnachta atá ghain leis ar obair mar altrií. Go plán agin bailú ará leis an Gaeilge úsáid agus an Gaeilge fuair níos mú san obair san nascas ag an cultúr. Ach plán amháin agin nó clár telefís beag i dhéanamh. Agus cos le seo daoine teach dúin na smuointe chur maith ar an mbord agus na smuointe dearcha a chur ar an siomh nó teach súil nuair ar teach tíre daoine agus is sin chuir le chéile isáis clár beag telefís. Beag an cos le derma fannan agus an tásúla go mbeidh sin ag daoine in san chláir sin.